gott kvöld ágætu áhorfendur. Það ekkert auðvelt að slá því föstu hvenær íslensk dægulaga menning var til. Við eigum erfitt með að finna út við hvað við eigum að miða. Eigum við að miða við fyrsta íslenska dægulagið sem varð vinsælt. Þá erum við sennilega að tala litlu flugunans fúsa. Eða eigum við að tala almenna dansleiki og tónlistarflutning á þeim. Við getum sennilega aldrei komist að almennlegri niðurstöðu en ekki við getum ekki miða við að dægulaga menning hafi farið að þróast þegar menn eignuðust plötuspilara og hljómplötur og þá erum við að tala árin frá 1950 til dagsins í dag. Í kvöld þá hittum við nokkra af frumherjum, söngvara og tónlistamenn sem riðu á vaðið og hafa reynst sígildir með framlagi sínu sem þó ærið margbreytilegt. Í kvöld hittum við þá sem hófu ferilsinn á eftirstrís ára romantíska tímabilinu á árunum fyrir rocki. Hér einvala lið í kvöld hljófæra leikara undir stjórn Jóns Ólafssonar og hér líka aðrir góðir gestir, félagar úr kór Trésmíðafélags Reykjavíkur. En áður en lengra haldið rétt að bregða upp myndum af nokkrum þeim söngurum sem settu svip á þetta tímabil. Alfred Clausen var einn þeirra, einn ásælasti söngvari dægulaga en hann látinn fyrir nokkrum árum. Hljómblötur með söng hans seldust eins og heita lummur og oft upp leið og þær komu í Vestlandir. Sigurður Ólafsson hefur með söng sínum yljað landsmönnum hjartarætur í áratugi en hefur nú fyrir aldursækir lagt sönginn með öllu á hilluna. Hann getur þó orðnað sér við minningarnar eins og við öll og hér honum þakkað fyrir framlag sitt til dægultónlistar hér á landi. Og svo komum við að söngvaranum hugljúfa Svavari Lárussyni. Hans söngur dæmigerður fyrir það tímabil sem við fjöllum í kvöld, dægulög og söngvara frá árunum 1950 til 1960 fyrir tíma rocksins hér á landi. Lifðirðu af þessu? Já, lifði á því. Þetta, ég hafði þarna uppi kostnað fyrir námi, eða réttar sagt sánæst í og eiginlega alveg fyrir mér á þennan hátt ásamt frystihúsavinnu og slíku á námsárunum, þannig að þetta kom mjög góða þarfir en ekki af þessu rauli heldur af hljóðfæraleik. Hvar tróðstu upp? Ég held að ég hafði nú byrjað, já ég byrjaði að spila hér í Reykjavík á skólarunni hér ef við erum að tala rauði þá menn það hafi verið fyrst í Keflavík og síðan færðist að í Gúttó, gamla Gúttó hér Reykjavík í sambandi við danslaga hérni SKT nú og þar og eftir fylgdu nokkra plötur. Við hvaða aðstæður voru þær unnar? Ég er aðeins rættur með að þætti frumstæð í dag menn mönnum var hóa saman hljóðfæraleikurum og söngurum með svopar undir og þessu var rumpað af kannski tveimur þreimur lögum, kannski á klukkutíma þá var kannski ekki lengur meiri tími til og þetta var mjög svipað einnig erlendis margar plöturnar voru teknar upp í Norri og síðar í Þýskalandi þar sem ég var þá við nám og þetta var gert næstum því á dagstund þá á ég við tvö lög því að þetta voru auðvitað allt sama gamlar 78 snúninga plötur. Er eitthvað í minningunni af þessu sem þú myndi vilja losna við? Ég held næstum því allt saman ef svo bæri undir þá mætti mín vegna að hreinsa enda ég held ég ekki einu sinni þessar plötur og hef aldrei hlustað á sjálfu nema að svo bæri undir að það heyrði þetta óvænt í útvarpi en ég hlustaði aldrei á þetta sjálfur. Eitthvað lag sem varði þér til beinlíðin svona til óþæginda? Já, það er til mér þetta frægað, ég vildi væri óneitalega maður er sjálfur viðkvæmur maður og maður varði eða svona blóra bökull fyrir þann sem samdi textan sem var beint til Gröndal síðar forsætisráðherra Íslands. En í heild þá mann er nokkuð neginn sama þetta er svona hálfgerð ég líti á það næstin sem bernsku brek